Meirihluti samgöngunefndar ætlar að leggja til að veggjöld verði tekin upp allt land til að fjármagna vegagerð. Þingmaður Pírata segir ótrúlegt að ætla að keyra svo stórt mál í gegn rétt fyrir jól. Hraða þarf undirbúningi að sölu ríkisbankana að mati starfshóps fjármálakerfið, lögðir til svokölluð varnarlína og fjárfestingabanka starfsemi og að allir geti tekið húsnæðislán hjá lífeyrissjóðum. Hjúkrunarheimili á Seltjarnarnesi stendur ónotað næstu vikur því ekki hefur verið auglýst eftir rekstraraðila. Öryggi sjúklinga var ógnað á Landspítalann fyrir helgi vegna álags sem skapast vegna biðar sjúklinga eftir hjúkrunarrými. Theresa May forsætisráðherra Bretlands frestaði í dag fyrirhugaðri atkvæðagreiðslu úrgöngusamning við Evrópusambandið þar sem ekki meirihluti fyrir honum á breska þinginu. Heimir Hallgrímsson, fyrirverandi þjálfari íslenska karlalandsliðsins í fótbolta, var í dag kynntur sem nýr þjálfari Al Arabi í Katar. Hann viðurkennir að peningar hafi haft áhrif á ákvörðunina en ekki gert útslagið. Gott kvöld. Meirihluti samgöngunefndar Alþingis ætlar að leggja til að veggjöld verði tekin upp land allt. Starfandi formaður nefndarinnar segir þetta grundvallar breytingar sem gjörbreyti vinnu við samgöngumannvirki. Þingmaður Pírata segir ótrúlegt að ætla að keyra svo stórt mál í gegnum þingið rétt fyrir jól. Umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis hefur síðustu daga haft til skoðunar drög að breytingartillögu meirihluta nefndarinnar við samgönguáætlun að taka upp veggjöld allt land. Er þá átt við allar leiðir inn og út af höfuðborginni en einnig allt land og þá sér í lagi í kringum göng. Til lengri tíma mun fjármagnið skila milljörðum í ríkissjóð og stendur til að það fjármagn verði notað til vegagerðar. Breytingartillögurnar hafa ekki verið lagðar fram en hvað snúast þær. Það verði tekin grundvallar ákvörðun það að hefja hér flýti framkvæmdir eða auka framkvæmdarhraðan á næstu árum á grundvelli gjaldtöku. Almennt hefur þjóðfélagsumræðan breyst mjög mikið, fólk áttar sig á því að þetta gríðastóra verkefni sem að fyrir framan okkur verður ekki leyst nema til komi einhverjar nýjar leiðir. Nokkrir þingmenn úr stjórnarandstöðuflokkunum gera alvarlegar athugasemdir við það að svo stórar grundvallarbreytingar séu lagðar fram þegar vika eftir að þingstörfum en samgönguáætlun þarf að samþykkja fyrir áramót. Það mjög erfitt að sjá það gerast, þess að glemma að vísa í stjórnarsáttmálan, hvernig málega er að fá þinglega meðferð og umsagnir almennings að troða svona risastóru máli eins og veggjöldum sem að hefur verið í mikilli umræðu bara undanfarna ára tugi á Íslandi bara í gegn á einni viku. Já, og við erum ennþá hér á Alþingi, þingfundur stendur enn nema það búið að gera kvöldmatarhlé og í þessu kvöldmatarhlé þá umhverfis- og samgöngunefnd að funda nákvæmlega þetta mál. En hér Sigurður Ingi Jóhannsson, samgönguráðherra. Sigurður Ingi, af hverju viljið þið gera þetta núna? Ég held að sé komin loksins tími á stóra stökkið í umferðaröryggismálum, í auknum framkvæmdum í vegakerfinu, flýtingu verkefna. Og það sem hefur kannski legið þar til grundvallar annars vegar loftslagsmarkmið ríkisstjórnarinnar orkuskipti sem gerir það að verkum að tekjurnar að hverfa og þess vegna þurfum við að fara í breytta gjaldtöku sem og tímamóta samkomulag við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu bæði varðar almenningssamgöngur sem og uppbyggingu samgangna. Ég held að tækifæri sé núna og fyrir nefndina þá hef ég heyrt að allir gestir sem þangað komu voru hlyntir því að fara þessa leið og ég held að sé núna tækifæri fyrir þetta stóra stökk. En af hverju eru það að gera þetta með þessum hætti sem breytingatillaga við samgönguáætlun í staðinn fyrir að koma bara með þetta strax í haust? Það var einfaldlega vegna þess að við vorum með nokkra starfshópa að störfum. Við orðuðum þetta í samgönguáætlun að þetta gæti orðið niðurstaðan til að mynda tillögurnar varðar innanlandsflugið, tillögurnar varðar framkvæmdirnar hér á höfuðborgarsvæðinu sem og þessi hópur sem að reynda skilur ekki af sér endanlega fyrir í janúar breytta gjaldtöku bæði til skamms tíma. Varða flýtingu verkefna og hins vegar breytta gjaldtöku í vegakerfinu til lengri tíma. En nú er tækifærið. En hvernig ætlið það ná samkomulagi við stjórnarandstöðuna? Margir þar eru á móti þessu sérstaklega flýta þessu svona í gegn. Ég held að efnislega séu flestir á þessu og við erum búin að vinna mjög náið með umhverfis- og samgöngunefnd núna síðustu 2-3 vikurnar og ég hef ekki heyrt neinn vera andsnúinn þessum hugmyndum. Nú bara spurningin hvort menn hafi kjark og þori að taka þetta stóra stökk í þágu umferðaröryggis og bættra framkvæmda.
Sigurður Ingi Jóhannsson, takk kærlega fyrir þetta og við veitum nú sennilega eitthvað meira þetta mál seinni kvöld eða á morgun eftir í aðkvæða niðurstöðu nefndin kemst. Við ætlum eins og það að segja þetta gott hérðan frá Alþingi að sinni, það sem andrúmsloftið svolítið öðruvísi heldur en alla það aðra daga. Kæra þakki fyrir þetta Jóhanna Vigdís. En þá öðru, allir ættu að geta tekið húsnæðislán hjá hvaða lífeyrissjóðu sem óháð því hvort greiði í hann eða ekki. Þetta meðal tillagna í nýrri hvítbók fjármálakerfið í heild. Framtíðarsýn fyrir fjármálakerfið var kynnt í fjármálaráðuneytinu í dag, svokölluð hvítbók þar sem fjallað heildarmyndina. Í skýrslunni gengið út frá því að Ísland verði áfram með sjálfstæða mynd. Fjallað viðskiptabanka, fyrirtæki og stofnanir sem að veita almenningi lán og fjármálaþjónustu með áherslu á að fjármálaþjónusta eigi að vera á sanngjörnum kjörum fyrir fólk og fyrirtæki. Lífeyrissjóðirnir hafa lánað sífellt fleirum til húsnæðiskaupa undanfarin ár. Í hvítbókinni lagt til að það verði gefið frjálst þar sem núverandi fyrirkomulag mismunni fólki og grundvelli búsetu starfs og menntunar. Lagt til að lífeyrissjóðslánin verði opin öllum sem standist lánshæfismat. Þá leggur hópurinn sem stendur að hvítbókinni til að fjármála eftirlitinu verði falið að setja svo kallaða varnarlínu þannig að banka sé heimilt að hafa fjárfestingabankastarfsemi upp að ákveðnu marki. Við erum nú í litlu umhverfi og það kostar líka að vera með allar reyningar sjálfstæðar þannig að meðan að við erum innan einhverja marka að þá teljum við í lagi að fjárfestingabankastarfsemin sé hérna með. En það bara upp að þessari tilteknu varnarlínu. Sé farið yfir varnarlínuna þurfi að skilja fjárfestingahlutan frá viðskiptahlutanum. Og það lagt til að kannaðir verði möguleikar á að selja Íslandsbanka erlendum banka að hluta að í heild og að hafin verði undirbúningur á skráningu og sölu á hluta af eignarhlut ríkisins í Landsbankanum. En hvað það að mati hópsinn sem skiptir mestu máli við söluna á bönkunum? Ég held að skiptir náttúrulega mestu máli að hefja þessa vegferð. Og það í raun og veru það sem við leggjum til. Við erum ekki að leggja til að það verði einhver tiltekinn hluti seldur eða það verði lokið við að selja tiltekna hluti á ákveðnum tíma. Það sem við erum að leggja áherslu á í raun og veru að undirbúningur fyrir sölu að honum verði hraðað. Velkomin Bjarni, mestu máli skiptir að hefja þessa vegferð. Ríkisstjórnin tilbúin í til dæmis söluferli með Íslandsbanka? Já, við erum að hugsa þetta þannig að þessi hvítbók geti gagnast okkur sem umræðu grundvöllur. Þannig eru teknar saman upplýsingar stöðu íslenska fjármálakerfisins, veitt yfirliti yfir þær breytingar sem að hafa verið gerðar, bent á hluti sem við mættum laga og gerður alþjóðlegu samanburður, færðar fram skýringar á því hvers vegna eru vextir eins og þeir eru á Íslandi, hvort við getum gert eitthvað eins og til dæmis að lækka skatta á fjármálafyrirtæki til að ná vöxtum lengra niður. Og ef að þetta hefnast hjá okkur að setja umræðan á stað með því að koma með hvítbók sem að verður núna gerð opinber, sett inn í samráðsgátt stjórnvalda, kynnt á Alþingi og fengið álit Alþingis á henni, að þá getum við svarað þessum spurningum í framhaldinu af því hvernig við stöndum á sölunni. En nú er þetta svo sem lengi staðið til og spurningum heldur að sé einhver áhugi erlendra aðila og jafnvel þó að menn kæmust hratt í þetta ferli. Hvernig viðtökurnar er áhugi fjárfesta erlendra fyrir íslensku bönkunum? Það er rétt hjá þér að það er tölverð óvissan það og í sjálfu sér sáum við fyrsta skipti á þessu ári áhuga erlendra aðila á að kaupa í íslensku fjármálafyrirtæki þegar Arion banki var skráður en það sem var merkilegt í því máli var að það tókst að skrá íslenska banka líka erlendis. Það er ekki tímabært að segja hver áhugin verður en við höfum verið sammála það lengi í þinginu að það væri ekki rétt til lengri tíma ríki færi með þessi eignarhluti. Bankasýslunum var til dæmis komið á fót tímabundið bara til 5 ára sögðu menn þegar að ríki tók Landsbankan. Síðan í millitíðinu höfum við eignast Íslandsbanka. Þannig ég held að það geti myndast góð sátt og breið samstaða að hefja þetta ferli. En hvað með aðrar aðgerðir eins og til dæmis að lækka þessa sértæku bankaskatta að því ferli verði hraðað? Ertu tilbúin til þess? Það er til athugunar en ég hef nýlega kynnt í ríkisstjórninni frumvarp þetta efni sem í samræmi við fjármálastefnuna og það sem ég hef lagt áherslu á að það sé skýrt hver okkar áform eru. Þannig sé ég fyrir mér að við lögfestum skattalækkunina jafnvel þótt að það taki gildi í einhverjum skrefum inn í framtíðina. Hvað með þessa hugmynd östuð bara varnarlínu, þar sem að takmarkaða hvað viðskiptabankandi geta verið í mikilli fjárfestingastarfsemi, er þetta eitthvað sem kemur til greina?
Já, þetta er tillaga sem á rætur sína að rekja til vinnu sem að, var sett á staði fyrra og mér leist vel á þá niðurstöðu sem að fyrri nefnd hafi skilað þetta og þannig farin svona ákveðin millileið og sagt, svo lengi sem fjárfestingabankastarfsemin er takmörkuð þá getur hún verið undir sama þaki en um leið og hún fer að vexa umfangi þá verður menn að koma þessi sérstætt félag. Nefnt. Kæra þakki fyrir komuna Bjarni. Við ætlum að fara að huga að veðrinu því gul viðvörun er í gildi á höfuðborgarsvæðinu, Suðurlandi, Norðurlandi, Eystra og Miðhálendinu vegna suðaustan storms. Hólfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður hætti sér út í veðrið. Hólfríður, hvernig ástandið núna? Já, það óhætt að segja að það sé bandvitlust veður hérna en ekki þetta dæmigerða desemberveður með frosti og snjókomu. Heldur erum við Sigurður veðurfræðingur að rigna niður hérna í Ártúnsbrekkunni. Sigurður, fer þetta veður ekki ganga niður? Já, akkurat núna í þessum töluðu orðum eru skilin yfir landinu og yfir höfuðborgarsvæðinu og það má eiginlega segja að svona upp úr tíleitin einhvers og leist, það færði nú ganga niður og miðnætti væri nú orðið þokkalegasti veður hérna á höfuðborgarsvæðinu. En það fer nú aftur á móti að hvessa á norðausturlandi þegar líður á nóttina. En hvernig er spáin á morgun? Já, að það kemur ný lagabylgja upp á landinu á morgun, þannig að það byrjar eiginlega að hvessa hérna á Suðurlandi svona með morgninum og hádegi verður komin grænir rigning aftur. Aftur á móti á Norðurlandi að það er gert ráð fyrir að verður nú nokkuð þurr, en aftur á móti verður hans í líkt, það verður jafnvel 10-15 stiga hiti í njúka þeinum fyrir norðan. Og í svoleiðis veðri að þá náttúrulega verður mjög mikil þýða þannig að það má búast við því að það verði jafnvel asa hláka og sérstaklega í þéttbýli og Akureyri og þeim ættu menn að huga niðurföllum og passa þau sig í lagi. Takk fyrir þetta Sigurður. Ég ætla að hleypa þér inn úr þessu skítaveðri. Við látum þessu lokið hérna úr Ártúnsbrekkunni. Kæra þakkir bæði fyrir að standa vaktina út í þessu veðri. Við fylgjumst áfram með því. En þá fyrir við út í heim því Theresa May forsætisráðherra Bretlands ákvað í dag að fresta atkvæðagreiðslum samningum fyrir hugaða úrgöngu Breta úr Evrópusambandinu. May sagði ljóst að samningurinn nyti ekki stuðnings meirihluta þingmanna á breska þinginu. Hún sagði að helst strandaði á deilunum Norður Írland. Hún hefðist nú freista þess að gera breytingar á þeim hluta samningsins með leiðtogum aðildarríkja Evrópusambandsins áður en gengiði til atkvæðagreiðslu. Og Birta, kom þessi ákvörðun May á óvart? Já, morgundagurinn var svona svolítið dagurinn sem margir höfðu horft til sem eina af þessum úrslita stundum í þessu langa og flókna ferli að koma Bretlandi út úr Evrópusambandinu. Það var eins og alveg fyrir sig að samningun yrði ekki samþykkt, hann neyti ekki meiri hluta samstöðu á þinginu og svo fór þessi ákvörðun svona kvisast aðeins út svona fyrir hátti í dag. Hún var mjög hreinskilin til þess að með þegar hún ávarpaði þingi í dag með þessa andstöðu þingsins og sagði eins og framkoma á það, þá er þetta fyrst og fremst, segir hún, landamæri milli Írlands annars vegar sem er þetta áfram í Evrópusambandinu og svo Norður Írland sem fer út úr sambandinu með Bretlandi. Og þetta svona svokallega backstop eða backtrygging sem á að tryggja það að þessi landamæri læsist ekki þegar að Brexit verður. En við skulum heyra stutt brota því sem May sagði á breska þinginu í dag. I set out in my speech opening the debate last week the reasons why the backstop is a necessary guarantee to the people of Northern Ireland and why whatever future relationship you want there is no deal available that does not include the backstop. Behind all those arguments are some inescapable facts. The fact that Northern Ireland shares a land border with another sovereign state. The fact that the hard-won peace that has been built in Northern Ireland over the last two decades has been built around a seamless border. And the fact that Brexit will create a wholly new situation. On the 30th of March, the Northern Ireland-Ireland border will for the first time become the external frontier of the European Union's single market and customs union. Hvað gerist núna? Hver eru næstu skref í þessu máli? Já, May boðaði þarna einhverjar viðræður við leiðtoga aðildarríkja Evrópusambandsins og þá fyrst og fremst þetta backstop ákvæði. Já, viðbrögðin við því hafa verið allavega. Það kom smá glufa þegar utanríkisráðherra Belgíu sagði að það væri svo sem alveg til umræðu að ræða þetta eitthvað aðeins. Forsætisráðherra Írland sagði hins vegar að það væri af og frá, það væri ekkert fara að ræða þetta neitt sérstaklega. Þá þyrfti bara að taka allan samninginn til endurskoðunar. Og Donald Tusk kom yfirlýsing frá honum núna á 7. tímanum sem er auðvitað forseti ráðherraráðs Evrópusambandsins og þjálir titlar hjá þeim
alltaf. En hann sagði þess að hann ætlar að búa til fundar í leiðtogaráðinu á fimmtudaginn kemur. Þar mætti ræða hvernig væri hægt einhvern veginn að koma til móts við Bretland í þessari erfiðu stöðu en það væri ekki verið að fara semja upp á nýtt á neinu hérna alls ekki og að þess að fyrst að tíminn væri svona stuttur þá ætti fólk að búa sig undir að það í lok mars væri engin samningur. Nefnt, við munum fjalla eitthvað áfram þetta mál. Já, óvissan síst minni eftir daginn dag. Takk fyrir þetta, Birta. En þá eru hjúkrunarheimili á Seltjarnarnesi stendur fullgert en ónotað næstu vikurnar á meðan bíða 130 manns eftir plássi á hjúkrunarheimili. Þetta hefur valdið svo miklu álagi á Landspítalanum að öryggi sjúklinga stendur ógnaf. Óvenju mikið álag skapaðist á Landspítalanum í síðustu viku. Staðan á Landspítalanum er mjög þung og við höfum af henni miklar áhyggjur og teljum að geti myndast hættu ástand þegar verst lætur. Fram kom í fréttum að öryggissjúklinga hefði ekki verið tryggt. Er það ástand sem landlækning getur unað við? Nei, það eru auðvitað óásættanlegt en ég hef skilning á þessari stöðu. Nei, auðvitað er enga veginn hægt að una við þetta og þarna erum við fyrst og fremst að tala um bráðamóttöku Landspítalans. Svandís vonast eftir tillögum landlæknis á næstu dögum. Alls bíða 130 manns á Landspítalanum og nálegum sjúkrahúsum eftir því að komast á hjúkrunaheimili. Fjallaður skort á hjúkrunarýmum í sáttmála ríkisstjórnarinnar og þar segir að skorturinn valdi auknu álagi á sjúkrahúsin, einnig að ráðast í stór sókn í uppbyggingu á hjúkrunarýmum. Það verður pláss fyrir 40 manns á þessu hjúkrunarheimili á Seltjarnarnesi og það ekki nema þrjár vikur í að verði tilbúið en hins vegar gætu verið alveg tveir mánir í að verði tekið í notkun af því að það ekki búið að auglýsa eftir rekstraraðila. Já, við höfum óskað eftir því frá því sumar að ríki sjáum að reka þetta heimili og auglýsa eftir rekstraraðila. Þegar reksturinn verður auglýstur verður væntanlega bið eftir að starfsemi hefjist. Ég myndi halda lágmark svona tvo mánuði bara til þess að ráða starfsfólk. En hvers vegna hefur ráðuneytið ekki auglýst reksturinn? Það er kannski fyrst og fremst vegna þess að það er kveðið á það í samningnum þetta hjúkrunarheimili að það sé á borði sveitarfélagsins að annars þetta útboð. Ég held að það sé ekki rétt að vera eyða miklum tíma í tók við sveitarfélagið þau máli ef að sveitarfélagið horfist ekki auð við sínar skildur að þá þetta gengur ríkið inn í málið til þess að koma þessari starfsemi í gang eins fljótt og auðið og mér sýnist með að við stöðuna eins og hún er núna að við getum gert það strax á fyrstu vikum nýs árs. En fleiri lausnir eru til skoðunar á vanda Landspítalans. Sjúkrahótel verður tekið í notkun í febrúar eða mars. Einnig er kannað hvort auka megi heimaþjónustu og efla mönnun á Landspítalanum. Þetta eru auðvitað ástand sem er ekki tætt að búa við til langframa. 70 ár er í dag frá mannréttinda yfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna að því tilefni var blásið til hátíðafundar í Veröldhúsi Vigdísar í morgun. Yfirlýsingin markaði tímamóti í afstöðu alþjóðasamfélagsins til mannréttinda. Hún lítur að ýmsum grundvallar réttindum til dæmis að allir eigi rétt til lífs og frelsis og að enginn skuli sæta pyntingum eða ómannúðlegri meðferð. Þá eigi allir rétt á nauðsynum eins og mat og menntun. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra sagði að staða mannréttinda hér sé góð í alþjóðlegum samanburði. En við getum þetta alltaf gert betur og það er mikilvægt að stjórnvöld séu alltaf á hverjum tíma mjög meðvituð að vakta stöðu mannréttinda og gæta sín á því að þau fari hvergi aftur og ég get bara nefnt eitt dæmi að þegar við tölum til þessum réttindi hinsegin fólks þá hefur Ísland lengi verið mjög framarlega í flokki en hefur nú aðeins dregist aftur úr. Það stendur til að bæta úr því núna með frumvarpum kynrænt sjálfræði en það sýnir að við þurfum alltaf að vera á vaktinni þegar kemur að mannréttindamálum. Og afmælis mannréttinda yfirlýsingarinnar var einnig minnst á ráðstefnu á Akureyri og meðal annars fjallað réttin til að njóta þjónustu í heimabyggð. Þar kom fram að niðurskurður á fæðingaþjónustu hafi aukið áhættu fyrir verðandi mæður og fæðingum við slæmar aðstæður hafi fjölgað. Samfelld þjónusta tryggi best öryggi móður og barns. Mannréttindi voru rætt frá ýmsum hliðum á ráðstefnu í háskólanum á Akureyri í dag. Hvernig þau birtast í stjórnkerfinu, þjónustu og menntun og hvað ef þeirra nyti ekki við. Dósent við háskólan velti fyrir sér réttinum til að fá að fæða börnin sín í heimabyggð. Þar kom fram að árið 1972 var fæðingaþjónusta á 24 stöðum hér á landi en þeim hefur fækkað í 8 og svo mikill niðurskurður á þessari þjónustu bjóði hættunni heim. Eins og til dæmis það konur sé að fæða við vondar aðstæður upp á fjallvegum og bensínstöðvum og í sjúkrabílum við erfiðar aðstæður. Allar rannsóknir sýna að samfella í þjónustu, alla meðgönguna, tryggi best öryggi móður og barns. Og það er athyglivert að það er bara einfaldlega í lögum réttindi sjúklinga
að það eigi að bjóða upp á samfellda þjónustu og að það sé eitthvað sem við getum krafist. Oft sé verið að krefjast þess að barnshafandi konum sem þurfi að fara heiman til að fæða að þær fari og treysti ljósmæðrum og læknum sem þær hafi kannski aldrei hitt fyrr. Og þetta er stund sem að í raunum verið þú þarft svo mikið á því að halda að geta lagt allt þitt traust á heilbrigðisstarfsfólk og treyst þeim takmerkalaust. Því sé alltaf æskilegast að fá að fæða í heimabyggðinni og þar eigi þjónustan að vera. Og rannsóknir sem hafa verið gerðar á því hvað heldur fólki í heimabyggð, að það er eitt af því að það er þessi góð heilbrigðisþjónusta á staðnum. Friðarverðlaun Nóbels voru veitt við hátíðlega athöfn í Ráðhúsi Óslóar fyrir í dag. Verðlaunahafarnir eru tveir, Nadia Murad og Dennis Mukwege. Bæði hafa gert baráttu gegn kynferðisofbeldi í stríði að ævistarfi sínu. Eftir að hafa sloppið úr kynlífsánauð hefur Murad helgað sig baráttu gegn mansali og glæpum, ekki síst gegn konum og börnum. Mukwege er kvensjúkdómalæknir sem rekur spítala fyrir konur í Kongó. Í þakkarræðum sínum sögðu þau bæði að heimsbyggðin gæti gert miklu betur í að uppræta kynferðisofbeldi í hernaði. Les états doivent cesser de les accueillir avec les tapis rouges. Et plutôt les états doivent tracer une ligne rouge contre l'utilisation de viol comme arme de guerre. Une ligne rouge qui serait synonyme des sanctions économiques, politiques et des poursuites judiciaires. Poser un acte juste n'est pas difficile. Poser un acte juste n'est pas difficile, c'est une question de volonté politique. ليس هناك أي تكريم يمكن أن يعوض لنا أهلنا وأحبتنا. الذين قاتلوا وسووا بغير ذنب فقط لكونهم إيزيديين. ليس هناك أي جائزة تستطيع أن تعيد لنا حياتنا البسيطة بين أهلنا وأصدقائنا غير تحقيق العدالة وحماية ما تبقى من مجتمعي. Einar, hvað ætlað þú að bjóða upp á Kastljósinu eftir? Við ætlum að fá til okkar Bergljótu Rist sem að rekur hestaleiguna Íslenski hesturinn og hún segir að hestaleigur á Íslandi sé ekki, eigi ekki eðlilegri samkeppni heldur séu þar flestar bara að keppa í svindli með því að greið ekki laun eftir kjarasamningum og nota hins vegar erlenda sjálfboðaliða til þess að manna stöðurnar á hestaleigunum og Halldór Grönvold, aðstoðarframkvæmdastjóri ASÍ kemur til okkar og tekur þátt í þessu spjalli. Fylgjumst með því á eftir, en þá ætlum við næst að sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. Heimir Hallgrímsson verður í dag kynntur sem þjálfari Al Arabi í efstu deild í Katar. Við verum í ítarlegt viðtal við Heimi. Auðvitað skiptir það máli hvað þú fær borga fyrir starfið og þetta binda þig hérna í hátt í 3 ár. Og heyrum einnig í Brynjara Þór Björnssyni sem sló 27 ára gamalt met í efstu deild karla í körfubolta í gær. Ég var búinn að koma með 11 fyrsta í fyrri hálfleik, þá væri svona okay, heyrðu, ég verð að ná metinu. Og þá ekkert eftir en að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Meirihluti samgöngunefndar ætlar að leggja til að veggjöld verði tekin upp allt land til að fjármagna vegagerð. Þingmaður Pírata segir ótrúlegt að ætla að keyra svo stórt mál í gegn rétt fyrir jól. Hraða þarf undirbúningi að sölu ríkisbankana að mati starfshóps fjármálakerfið lögðir til svokölluð varnarlína og fjárfestingabankastarfsemi og að allir geti tekið húsnæðislán hjá lífeyrissjóðum. Hjúkrunarheimili á Seltjarnarnesi stendur ónotað næstu vikur því ekki hefur verið auglýst eftir rekstraraðila. Öryggi sjúklinga var ógnað á Landspítalanum fyrr vegna álags sem skapast vegna biðar sjúklinga eftir hjúkrunarrými. Heimir Hallgrímsson, fyrirverandi þjálfari íslenska karlalandsliðsins í fótbolta, var í dag kynntur sem nýr þjálfari Al Arabi í Katar. Hann viðurkennir að peningar hafi haft áhrif á ákvörðunina en ekki gert útslagið. Við segjum þetta gott í bili, næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 og alltaf á rúf.is. Takk fyrir samfylgdina og sjáumst klukkan 10.